neɣ d amɣar, fell-aɣ tɣelli-d rrehba. Nɣan s wacḥal d aɛbar, ɣur-sen ḥaseb ɣar, fell-as ur d-ḍhiren ara. Nekni i ɣ-d-wwin ṣṣber, Nna Ɛelǧiya tenṭer, tmeṭṭut-is d Malika. Hder, ya ɣ-d-hedder ad tqebber, ay tenger di nnhar, axxam yuɣal d aẓekka. Aṭas fell-as ay teṣber, yenɣa-tt uḍebber, dɣa ad d-yaweḍ wass-a. S anda tezzi ad tnaḍer, udem-is ur tẓer, imi Ṛebbi i yebɣa. Ur as-d-iǧǧi wa tfekker, neɣ ad tsekker, ad Axxam-is ur yeswa, s lxir d lacer, d agraw, tmeslay tiǧǧa. Mec, il faut pas filmer. Tous les journalistes, mettez-vous dans l'arrière, mettez-vous à l'arrière de la tombe. Voilà. Eh, laissez passer, professionnel. Professionnel. Couche en arrière. Avance, avance en arrière. Procéder à l'inauguration du monument, s'il vous plaît. S'il vous plaît, si sinon vous allez tout foutre en l'air. Messieurs, doucement, il faut avoir un peu de civisme, s'il vous plaît. Et les journalistes et l'assistance. Maintenant, on va procéder à l'inauguration du monument, comme on l'appelle certains, du sanctuaire Matoub Lounès. Merci. Vive Maziɣ! Vive Maziɣ! Ass-a, azekka, Lwennas yella, yella. Ass-a, azekka, Lwennas yella, yella. On dégage un peu. Fatiḥa. Tura ilaq-awen, ilaq-awen, ilaq-awen ad teẓrem belli nekkni ma nebɣa Lwennas ad yemḍel dagi, axaṭer amkan-agi d akal n Lwennas. Ɛziz fell-as. Yerna akka Lwennas ad yeqqim anda iḥemmel deg uxxam-is. Ameslay igerrez Ṭaher Racid Yusef. Amezwaru, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ad wen-terr di lxir. Tamezwarut ad tcekker taddart-nneɣ i ibedden, yelḥan, ixedmen. Taddart-agi-nneɣ tesɛa lqanun, tesɛa nniḍam, tesɛa ddin. Axaṭer lukan ur tesɛi ara ddin, ur txeddem ara akka, ur tleḥḥu ara akka. Aṭuṭ-agi, amekkan-agi d timeqbert. Timeqbert-agi ma ad tili d tmeqbert, yiwen ara yedfen deg-s, ad uɣalen wiyaḍ am taddart. Yezdeɣ yiwen di taddart, walakin ad d-rnun watmaten, ad d-rnun, ad d-rnun, arma tuɣal d timeqbert. Ihi tagi d timeqbert. Nnan-as ur imḍel ara di tmeqbert. Tagi d timeqbert. Awliya yewwi weḥd-sen akk ay nṭel. Walakin nnan wiyaḍ Musa. Ihi tura, tugra-d ahat n tẓallit. Anwa ara icehden belli ur neẓẓul ara? Anwa ara icehden belli ur t-nessared ara? Anwa ara d-yini? Ihi, ass-agi, ihi, neḥnaḥ-agi d-yennan akka, ur yeẓra ara, ur yelli ara da. Ur yeskaddib axaṭer ur yelli ara da. Ini-ak ad tcehdeḍ, ini-ak ad tcehdeḍ s wayen teẓriḍ, mačči s wayen tesliḍ. Ihi ass-agi kan a Meɛṭub, nekkni ɣur-neɣ dagi, di tmurt-agi-nneɣ, d netta i d tafat. D netta ay d lefnar n tmurt. Lukan mačči d lefnar n tmurt, yettseddiq. Yenna-yas yiwen uṣeḥbi i Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mel-iyi ad kecmeɣ lǧennet. Amek i s-yenna winna? Yenna-yas ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ lǧennet, yenna-yas sew win yeffuden, u ssečč win yelluẓen. Meɛṭub yexdem lbir i taddart, yettseddiq, yečča-d medden, yeswa-d medden, yefka isurdiyen, yexdem ayen ur xdimen ara lɛibad. Taddart-is, iseddeq-as, yexdem xerẓu, yettẓalla. U taddart-agi yesɛa lqanun. Lqanun-agi taddart-nneɣ, ur nesɛi ara dagi axaṭi, ur nesɛi ara win yeffɣen ddin. D ideyyanin irkelli, seg umecṭuḥ alamma d ameqqran. U nekkni aql-aɣ d Imaziɣen, d Leqbayel iḥerriyen, timɛemmrin di tmurt-nneɣ, leqraya di tmurt-nneɣ, lefhama di tmurt-nneɣ. Ula ɣef ccekra, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, tusam-d ar dagi ar Meɛṭub-agi, ad ken-id-yawi Rebbi s lxir, ad iyi-Rebbi ad nruḥ ar lferḥ-nwen. Xas kan cwiya ɣer deffir, yeɛni. Tura ur ssineɣ ara ad d-iniɣ leḥleḥ. Waḥed, waḥed. Lwennas d amaziɣ. Lwennas yusem seg-s. Abrid-is ur t-yessawaḍ ara. Ur t-id-yeqḍi ara. Yekkes-as lkumiṛs-is. Lwennas mačči d lkumiṛs i yexdem i tmaziɣt. Lwennas seg wul ad teffeɣ. Isem-it, isem-it ma ibanen-is fell-awen. Mes chers frères, ay atmaten-iw, Lwennas a consacré sa vie à la lutte pour la reconnaissance de l'identité et de la langue amazigh qui ne pouvait tolérer l'injustice subie par son peuple au profond de sa chair. Ay atmaten, Lwennas yefka lḥayat-is ɣef tmaziɣt d yidles amaziɣ. Tamaziɣt ɣer Lwennas ur tettnuzu, ur trehhen. Il n'a à aucun moment cessé de défendre le droit à l'existence de son peuple. Lwennas ula asmi yella di sbiṭar, asmi i yettwet s iǧadarmiyen n Micli, ur yessusem ara, mazal ṣṣut-is yettbeɛziq. Ur yessusem ara ɣef tedyant i ɣ-yecqan, ɣef tmaziɣt akked wayen i ɣ-yeɛnan. Son engagement pour la seule cause juste et digne a été total, indéfectible, inconditionnel et surtout sincère. Ce qui lui a valu votre reconnaissance ainsi que celle de la communauté internationale. Lwennas yexdem s wul-is, s lmeǧhud-is, s tmaziɣt, degmi ass-agi yuki-d wegdud, yerna leǧnas nniḍen steɛṛfen yis-neɣ u steɛṛfen s lxedma n Lwennas. Par son assassinat, ses ennemis visaient à anéantir son combat. Ay atmaten, lmut n Lwennas, acu bɣan yiɛdawen-is akked yiɛdawen-nwen, akken ayen f acu yettdafaɛ Lwennas ad yemmet akk yid-s. Lameɛna aql-iken-id dagi. Lwennas yemmut f tmaziɣt, kunwi ad tt-id-teḥyum. Votre présence nombreuse aujourd'hui est la preuve que sa mort, loin d'avoir servi les desseins de ses détracteurs, a au contraire renforcé notre union et notre volonté à continuer le combat pour l'amazighité jusqu'à sa totale satisfaction. Constitutionnalisation de la langue et de la culture amazigh. Ay atmaten, ass-agi ma tellam dagi, c'est que le combat n Lwennas ad ikemmel ma iɛerreb uhac. Ad neqqim d Imaziɣen, ad neddu ɣer teqqers. Ad neddu ɣer teqqers. Nous sommes plus que jamais déterminés à poursuivre l'œuvre de Lounès. À cet effet, dagi nebɣa ad nkemmel ayen i d-yeǧǧa Lwennas, yerna ɛahdeɣ-ken asmi yemmut, ad ken-ɛahdeɣ ass-agi. Dans les jours à venir, la fondation Lounès Matoub verra le jour à Taourirt Moussa. Ayɣer? Axaṭer nekkni yiwen ccɛeb arqaq. Donc, la fondation-ines ad tili di taddart, d kunwi ad tt-iɛemren, mačči d at tkabaḍin. Nekkni nebɣa la fondation Lounès Matoub, elle va pas servir les calculs politiciens. Elle va servir la cause pour laquelle il est mort, tamaziɣt. Yis-wen, la fondation-agi, on peut la réussir. Fell-awen i ttekleɣ, ur ttekleɣ ara f les costumes cravate. Ur ttekleɣ ara ɣef widak izedɣen soit di Club des Pins neɣ i izedɣen di lḥukuma. Donc, le siège de la fondation, nniɣ-awen belli Lwennas ur yeǧǧi ara, d kunwi d arraw-is. La preuve que kunwi d arraw-is, le siège de la fondation d axxam-is. Axxam-agi d axxam-nwen. Ur yettruzu, ur irehhen am tfunast igujilen. Nekkni ay atmaten, am nekkini, am yemma, am urgaz-iw, nebɣa Lwennas ad tecɛel tafat seg uẓekka-ines, degmi i d-xtareɣ aẓekka-agi. Ayɣer? Axaṭer ayen i s-nexdem i Lwennas drus. O lukan ad s-nebnu la Tour Eiffel dagi, drus. Ma dagi, ma twalam, d timeqbert tamezwarut i yuran ḥaca s tmaziɣt, s tfinaɣ. Acu yersen fell-as? Ass-agi lliɣ, azekka wissen, nniɣ-d ayen ẓriɣ, d wayen ttwaliɣ, cfut di terga ma ɣliɣ, d anza-w a wen-d-issiwlen. Ass-agi lliɣ, azekka wissen, nniɣ-d ayen ẓriɣ, d wayen ttwaliɣ, cfut di terga ma ɣliɣ, d anza-w a wen-d-issiwlen. Lwennas atan dagi yid-neɣ. Mi ɛerḍeɣ, mi walaɣ iman-iw ɛyiɣ, d Lwennas i yi-d-yettaken lkuṛaǧ akked lqewwa akken ad kemmleɣ. Tura ay atmaten, ay atmaten-iw, ay atmaten n Lwennas, ay arraw-is. Ḥaca wen-ḍelbeɣ, ur ilaq ara ad nebru i uɛekkaz. Ilaq, ilaq, ilaq lḥeqq ad d-iban. Win yenɣan Lwennas ad d-iban. Il faut qu'il soit jugé par l'histoire. Je veux la vérité sur la mort de Lounès. Lwennas mačči d axerfi, ad tesruɣeḍ ɣer dayen tekfa temsalt. On veut la vérité. La vérité sur les circonstances de l'assassinat de Lounès. Yerna ilaq ad xellṣen, yerna am akken i s-yeqqar Lwennas, yerna acu yebɣa Lwennas qbel ad yemmet? Yebɣa ad yejmeɛ ccmel n tmuzɣa, ccmel n l'MCB, le Mouvement Culturel Berbère, akken ad yeddukel. Umeɛna llan wigad ur bɣin ara ad neddukel, bɣan ad nebḍu am ibawen ɣef lluḥ. Nekkni tura nfaq. Ay atmaten, l'union, tadukli, d tinna kan i izemren, elle va nous sauver di tudert-nneɣ. F ayagi, ad wen-d-iniɣ acu d-yenna Lwennas. Yenna-yak, mi ɣ-ḥwaǧen, ad ɣ-d-ssiwlen. Mi fukken, ad ɣ-ḍelqen. necna ara alamma newwi-d tamaziɣt. Alamma nban d lǧens neɣ ala. Donc, kunwi fehmet-tt. Lwennas yenna-d: wi ɛerḍen tacriḥt n tsekkurt ur iqenna ara. Tamaziɣt ssexdamen-tt ma tteḥwiǧen, après elle est au fond d'un tiroir. Donc, ay atmaten, telha kan i ccḍeḥ, effectivement. Nekni ad nini ala, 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 ala. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S'il vous plaît, il y a monsieur Lamara Bouchiche qui a édité un livre en tamazight et, America, et il offre son premier livre pour la famille Matoub. On le remercie. Alors, azul fell-awen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, ay atmaten si kul lǧiha. Uriɣ yiwet tektabt, 10 snin n lxedma, atmaten-nneɣ, Malika. Ihi, ad awen-d-aruɣ, ad awen-d-iniɣ kra imeslayen i uriɣ di tektabt-agi, ilmend n Lwennas akked weltma-s akked yemma-s. Alors, nniɣ-as, i Lwennas d weltma-s, nɣan-asen-d izem aɣilas, mmi-s n tsedda, ucbiḥ n ṣṣifa, i d-iǧǧan lhiba. A Ṛebbi ṣebber yemma-s, rnu-d Malika. Idder d argaz ifazen, icebbeḥ-d tama s tmaziɣt ɛzizen. Agel i Ǧerǧer ad t-yerfed weḥd-s. Ayen icna, ayen yura, d wayen yenna, akka ara d-qqimen d tigejdit talemmast i tmaziɣt ɣlayen d Imaziɣen merra. Ma d nekni akk s Leqbayel, tegra-yaɣ-d kan ad neddukel afus deg ufus, ad netbeɛ abrid imeɛnen i ɣ-d-inǧer s idammen-is. Ma d isem n gma-tneɣ Lwennas ɛzizen, ur imessu ara ass-a d wazekka. Tanemmirt-nwen. Taktabt-agi ad tekcem di la fondation-nneɣ. Et c'est pour ça aussi que je ferai tout pour récupérer taktabt n lḥif, neɣ ayen umi qqaren Lwennas le livre noir, wacu i d-yeǧǧa une cinquantaine de textes et qui reviennent à la fondation et qui reviennent à vous. Netta yenǧer-aɣ-d abrid, d nekkni ara t-iḍefren, imi d nekkni ara d-irebbin lǧil uzekka, mačči d lǧil uɣurru, mačči d lǧil yetturebban i ccwal. Atan wawal sɣur-i, sɣur l'Association des enseignants n tmaziɣt. I Lwennas, wagguren-ayagi yakan seg i tɣabeḍ ɣef wallen, imi deg wallaɣ mazal-ik teddreḍ. Nezzi, nenneḍ, am akka nettwali, akken ma nella d atmaten-ik, akken ma nella d arraw-ik. Tasa-nneɣ terɣa am terget, ɣer daxel i tettuddum, ɣer daxel i tettuddum. Ma ɣer ddewla ur neḍru ara, ɣer ɣur-neɣ yeḍra wehdum. Ma ɣer ddewla ur neḍru ara, ɣer ɣur-neɣ yeḍra wehdum. Argaz i ɣ-iruḥen d Dda Lwennas, tallit-agi deg i k-neḥwaǧ ugar, ur d-yettɛawad Ǧerǧer arraw, acku xas yemɣumbas wul, ɣas ugur deg-s d amsari, ɣas asfeɛfeɛ yezga yettcali, deg iẓuran-nneɣ tuɣ tmes n useḥbiber ɣef tmaziɣt d wayen akk i d aɣ-d-teǧǧiḍ, yal ass ad tt-id-tesmendag tiɣri-inek. Amennuɣ-inek akken yebɣu yili, d wayen i s aɣ-d-tessakiḍ, yuɣal-aɣ ass-a d isegmi-nni i s ara d-nettleqqim afud i tcuɣilt d umecwar i d aɣ-yettraǧun, i d aɣ-yettganin, nekkni s lecyax, nekkni s iselmaden n tmaziɣt. Ihi, s tedyant-ik, s tedyant n widak merra yezwer ufus n lbaṭel d uɣurru ɣer ddaw wakal, i s ara d-nesnerni tarwa-nneɣ, inelmaden-nneɣ, i wakken ass-a, azekka, ma yella yexreb uẓeṭṭa, ad d-rren lxiḍ i s-d-iqqerṣen. Ad s-d-ɛawdeɣ, ihi ass-a, azekka, ma yella yexreb uẓeṭṭa, ad d-rren lxiḍ i s-d-iqqerṣen. Sɣur tidukla. tidukkla n yiselmaden n tmaziɣt. Tanemmirt-nwen. Ḥaṣi, pour terminer cette cérémonie, ad d-nini kan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akka d-tusam ar dagi, femmes et hommes, enfants, et on vous souhaite tous un bon retour. Et akka teẓram, donc, pour nous, vous serez la bienvenue à chaque fois que vous venez ici. Le tombeau, vous le savez, il est là, il est devant vous. Vous venez quand vous voulez, vous êtes les bienvenus et on vous remercie. Pour terminer, il y a à manger, je vous signale qu'il y a à manger sur tout le long du village, jusqu'en haut et à l'école. Et on vous remercie une autre fois. Et yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt, vive l'Algérie et vive tamaziɣt!